Гьединанго хӀадис буго Абу Давудица, Тирмизияс, АхӀмадица бицунеб, аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا». Жиндир асхӀабзабасан цониги чияс цоги сахӀабиясдасан жинда щибго жо щвезабугейила. Щибго жо щвезабугел, «فإني أحب أن أخرج إليكم», дие бокьун буго дун нужеде вахъизе, «وأنا سليم الصدر», жиндир керенги гӀатӀилъун кинасдехун. Гьеб буго жакъа нилъеца гьабизе кколеб бусурбабаз исламалъул церехъабаздехунги. Гьав ана гьас дов какана, дов ана дос ав какана, ав ана дос дов какана, дов ана гьас ав какана. Цинги ахиралда цинги гъов чиясул ракӀ пунцӀезабуна, чанги вацӀцӀадав инсанасдехун зулмаби гьаризе гъол чиги тӀамуна. Имам Шамилил заманиялъ гьеб ккечӀогойищ бугеб мацӀал кӀалал гьарун, цогидазул заманиялъ гьеб ккечӀогойищ бугеб, нилъ рукӀине бегьуларо, нилъ сабаблъун нилъеца цогидал чи цогидазда зулмуги ракӀквешлъиги гьабизе тӀамулелъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламалъул цевехъан вугониги гьасул къварагӀел гьечӀо досда тӀаде гъоркье хьвадизе, жиндие бихьизабураб заманиялъ хӀажат-дарман тӀагӀун гурого. Цинги, дове цо театралде улев чи гӀадин радал бакъанида билетги босун дове хьвадейилан хъван бугеби? Кида уцин гьечӀо. Гьаб заман буго катал гӀемераб заман. Бокьараб хъулухъалде цо чи ваханани, динияб букӀа, дунявияб букӀа, гьанисан цо кету баккила, добасан цо кету баккила, алъ мяв абила, далъ мав абила, алъ абцуяв абила, гъов чиясул бетӀер гьурезабила, гьеб жо битӀараб букӀулар. Гьебги лъазе ккола нилъеда.